maŋli. Wai, n ka liɣiri mi nyɛ wula? Nyɛma, a mi yɛn ni shɛba a bini ŋɔ. Yaɣa liɣiri bɛ, yaɣa liɣiri bɛ. Di kani, di kani, liɣiri kani ŋɔ, a ku ŋma ʒili. Liɣiri kani ku ŋma ʒili. Yaɣa liɣiri bɛ, yaɣa liɣiri bɛ. Yɛma liɣiri ni do shɛli polo, yɛma. Shibu maa. Liɣiri kani. La a a nyɛma. Liɣiri kani. Gaanli gaanli. Gaanli. Liɣiri kani. A kpahili taba a nuu. O kpahi taba chihili. Nyɛma. Yɛn ti a liɣiri ni do shɛli. Yɛn ti a liɣiri ni do shɛli polo. Liɣiri kani. Landlord yɛn ti a liɣiri ni do shɛli polo. Landlord. Liɣiri kani. Landlord yɛn ti a liɣiri ni do shɛli polo. Bɛ zuri yura. An rɔbɛs n yɛti ti bi zuri yura. Ti ku tari yɔŋɔ ka ti lan yi ha. Di kanimi di kanimi. Di kanimi. Ka mi tuhi suu maa. Yɛm kuma mi. Yɛm kuma mi. Timbalim. Wai a ŋma ʒiri hali a chi ti neega naɣ ti deei liɣiri maa yo. Landlord ni ʒiya maa shee je dɔɣiri la m-bala maa o ku deeri yili nyama. Chima ka na nyɛ liɣiri ka a yiri. Landlord no yo Nyama landlord. Ai landlord no yi wa tin da nyɛla ROS chɔɣu maa zuɣu ti nyɛ ROS maa n ŋɔ tiri fufu ŋmaa ŋmaa ka su. Ti shi ti ti mi a ROS n nyɛ. A shi ni maa ni. Eh, a chɛ. Nyama a roba tali maa ti ba yili daŋ ni ti ma yili daŋ n nyɛ ka di bɛni mi. Pa ROS kpɛra Ka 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 ti bi buɣim ni mi kpe. Nyama landlord. Eh ka bɛ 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 yaa roba tali ŋɔ maa yaa ba yili daŋ ni ma yili daŋ ti bi buɣim mi ka shɛba ni yi chaŋ ti buɣim kpe bini la yaa liɣiri bɛ. Ti ni niŋ kuso. Eh. A chɛ chɛ sɛ ti A shi ni maa ni. Chɛma ka nyɛ ka o boli zaŋ liɣiri maa na ka nyɛ ka Nyama. Na chɛ ka ti zuo ti chaŋ ha ka ti baŋ ti ti yɛn bu tab shɛm. Bɛ bi zuri o yi farimi. Ka a ti na Landlord, ti bɔri yomyom pam ka kpe ko n-nyɛ ti tuma zaŋ ti ti. Di ku kanimi ha bia. Bia gba kuli kani. Di kani. Di kani. Shɛli kuli kani. Nyama. Yɛli yɛmaŋ. Landlord yɛli yɛmaŋli. Di kani. Di kani. Dila ti saha. 1 million kani. Shɔŋ nyɛ tala. Yili bala. Landlord. Yili bala. Landlord. Yili bala. Oh, wa. Landlord. Tara. Tene tene. Tara. N baŋya. No, da chɛri. Da ka ti di. Landlord. Zama. Nyama. Nyama. Hoi. Bilahi ŋɔ yaa. Hoi. Hoi. Wa sɔgɔ de so ma shɛm. Jɛri ŋun gbuna bɛ ka tiri ŋɔ na chɛ sugu di zaa. Wula ka a vari a nɛma niŋdi a baaji ni? Wula? Man zɔrimi. N chani. N labiri n ya. Iya. Wula? So n kpi ni? So bi kpi. Yili ŋɔ maa yɔri maa. Chira ayɔbu zaa n-labi yaɣi ti yɛn nyɛ liɣiri. Baani nyaŋa n daa yi n ya maa kana maa, n daa gabila polo kɔhi. Gban biɛri mi ka n daa zaŋ ti lala niriba maa ka gbubi gban viɛla ŋɔ n sani. A ba yili bee? Eh, m ba yili polo maa. Di zuɣu yi zaŋ gban palli, eh, gban viɛlli maa labi ka m mini o ti kpulindi taba. Ka a niŋ o naŋgban kpeeni? Eh! Di zuɣu ma, ma ni, hmm? Ma ka a chaŋ. Dagbani mi ka yaa daadam ni ji pam ni di wum mɔri chati zaa ku be yɔŋɔ gabu ni ni chaŋ ti beni. Chaŋ chaŋ. Bawumia chaŋ ni kpe ni chaŋ ŋɔ maa doo ŋun bi doo ŋun bi chani tooni ka lahi labi nyaaŋa. A to nyaaŋa mi ka a yɛn labi maa yaɣa ayi yi ya ka a yi n-kana yɔŋɔ a gba a yɛli o baa nyaaŋa a ni yɛli ni a ni chaŋ a ni daa kɔhi yili maa gbambiɛri ka a zaŋ ti ba maa yi chaŋ a ni chaŋ ti gabi ba lahi di yili maa a ni tooi chaŋ ka bi nya nasara di zaa lee labimina. Ni nya n ma di saha na beni ka n lan ka a ti pahi. Tara. Bawuna. Chɛchɛli maa. Nimmoo zaa ka yaa maa. A chaŋ bɛn nya bɛn la bɛn ni ŋun daa ku va kirikiri chaŋ fɔŋ maa ni maa. Bo ka di ku o lan labi maa? Di saha di lahi zaŋ naan labi. Di saha a ni je nyaaŋa labi, a ni je doo che tooni ka labi nyaaŋa, di saha din ka a lan labi maa, miri ka a chaŋ. Oi, man gariya. A gariya? O chaŋ? A chaŋ amaa ni kpalim be duu maa ni kɔŋko. To beni. Dabba ayi kpaŋ paɣa be duu maa ni, man kɔŋ beni. A ni beni. Ka yaɣa yɛn chaŋ, man nyɛla duu maa. Wai! Hey! Nti a a a a a yo yi a yo duu ŋɔ sama maa yo. Hmm? A yo duu ŋɔ sama maa. Kaman yili ka n yɛli ni a doya doya. Chira la zaa n na gu maa. Chira ayɔbu ti yoya. Ka n kahiri n nɛma ka a ni deei nyini lan doya doya. Ka ŋɔya. Yaɣara pun be. Ah! Ka daa sani maa zuɣu ka a zɔri ma. Ka mali lala o. Ka di ŋuni yaa? Duu ŋɔ binyɛra maa daa ti bi kɔŋ wa ka ti yɛn kpabili daa ti daa tɔhi n-lali. Ayi yaa. Ŋuna n zɔri Naawuni pam. A gba yaa yi zuɣu la a ni nyɛ firiji ŋɔ maa ni TV ŋɔ maa a nyɛ di wardrobe ŋɔ maa yɛn zaŋ li ni bed ŋɔ a yɛn zaŋ ka mi zaŋ Ka n lan zaŋ dini? Bedsheet. Ni dini? Ni fan. Ni dini? Ni bolfu maa. Ni dini? Ni kuɣu ŋɔ maa. Bolfu maa? Ni dini? Ni kapɛt ŋɔ. A di ni nyɛ shɛli ka n zaŋ kuɣu maa m-pahi. Ka a lan zaŋ kuɣu maa pahi dini maa zuɣu? Ka yɛn daa zɔrila Naawuni. Amaa bi pirigili viɛnyɛla. Wato ka nyin kpuɣi kushin ŋɔ maa, din pa di zuɣu ŋɔ maa mi ka n mi zaŋ li, ka a zaŋ firiji maa, ka zaŋ kuɣu ŋɔ, ka zaŋ wɔdurɔpu maa, ni TV maa. Ka maa zaŋ bolipu maa n-zaŋ gbabi n noli. Ni fan maa bee? Zaɣ kurili ni pili nyaani mani. Zaɣ kurili mi tu ka o mali hankali ka malila suɣulo. A ni pirigi a bini maa shɛm niŋ di bi niŋ. Bia nyɛma di chɛ hankali niŋ. A nya yaa zaŋ siiliri maa ni shinshaɣu ŋɔ. Ni pateesanima ŋɔ maa ka m ma zaŋ ma n-kpalim maa. Ni paai shɛm ŋɔ maa, a je ni a ti paai lala yuŋ. Doo ni lihi Ehe, yɛli ni paai shɛm ŋɔ maa. maa. Zaŋla bedsheet maa pahi. M mi zaŋ kuushin maa ka bɛ zaŋ bedsheet maa pahi di nahim maa. Di zuɣu yi vuhim vuhim ceiling maa ni binyɛra ŋɔ maa ni shinshɛɣu maa. A bɔri naŋgbankpeeni pam. Ni di ku yɛli ma a dini ni di ku nyɛ shɛli ka a saɣi zahim N ku saɣi lala, a pun ŋariti ma mi. Ɛhɛn, a pun ŋariti ma mi. Tam kam ti yɛn pirigi binshɛɣu, laa ka a niŋdi ma. Ɛhɛn, pa jɛrigu jɛrigu laa n-di nyɛ ma oo. Pa jɛrigu laa n-di nyɛ ma. N yi ŋmaai bindirigu, m mi ya din kpɛri shɛli. Ɛhɛn, wula? N waya ka n yi di ku Binyɛr shɛŋa zaŋ n-kani maa zaa ti tɔhimi dali, ka a ko n-dali, ti zaa ha ku nyɛ waligu n-dali duu ŋɔ ni. A mi ku yi ka kana ti ka ʒi binshɛɣu maa, di yi ku dalila tabi n-ti dalili kpɛra. Wula? Ni di zɔra via gba zɔrila nambɔɣu. A ni yɛn niŋ kpaŋ carpet maa n-ti sɔŋ ya. A na bɛn beni? M bi lahi beni ka ŋun yɛn yo duu maa sɔŋ. Man bi mi ni di zɔri yi ka a zɔri yiri duu ŋɔ ni maa. A ŋma ʒiri ka nyin ma mi ni ku pirigili shɛm maa, m pirigi. Ba ninkurilim nyɛ yaa o. A chama! M ba. Ka tɔɣi viɛlim ŋɔ. Wula alaafee. O bi zaŋ paɣaba chaŋ ti paɣa ka o yɛn ni o ku zaŋ. Pa paɣaba, di ni nyɛ paɣaba di ka zabiri. Ku lihi ti zaa ha ni laɣim be duu ŋɔ ni shɛm. Binshɛɣu kam ni be duu ŋɔ ni ti tɔhimi dali. Ka a ni sani maa ni di ni ti laɣim ti so shɛli, nyɛ ya zoma kula ya, di zuɣu ti pirigi nima maa zaŋ ti taba. Ni ti zoma, ka ya so ti zoma, ka a naan pirigi binyɛra, m pirigi TV ŋɔ ti a maŋa, m pirigi fridge n-ti a maŋa, m pirigi kuɣusi a ni ʒiya ŋɔ n-ti a maŋa. Ka ti ni maa su bolifu maa. Hali kuɣusi maa ni ŋuni n-su li. Bɛ yɛn kpaari o naɣibila noli ni. Di zaa ŋɔ, ma nyini n-nyɛ naɣibila bee man nyɛ naɣibila? Naa yɛn tooi kom niŋ buɣu duɣu ni ka saa ni na. Naa maa ka o ni tooi lan kana. O yi yɛn zɔmi, yi yɛn zɔmi ka chɛ samli maa ni ŋmɛma. Di zuɣu yaa yi nima maa zaa di bi saɣindi n duu maa samli. Amaa ka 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 ti yɛra. Eh, a kai. N ba. Eh? Ka n fɔɣi la ka a niŋ. Eh, a maa shi ʒe guli bi bɔhiri bɔhima duɣira. N ba, zani ka yɛra. Eh, a TV maa yaa. N chaŋ yili ka a yɛra. Ti daa zulimi ka bɛ kum buɣili saa bahi di zuɣu. Eh, masa ka. Masa ka. Ka. N kɔŋ ni yɛn dim na ka foto. Achima, n nyɛ bum. N nyɛ bum. Din yihi ti ninsabigi. Din yihi ti ninsabigi n nyin ni di yɛn nyɛ fan ni boli a zaŋ bali. Ban nyɛ fan ni boli ti gba ku zaŋ ti niŋ chat zaa ha beni niŋ ti yɛn ka a ni ti pirigi to to a jɛrili m bala a nya a nya a puli a gɔri diri pa ka diri barilim nyɛli diri barilim nyɛli diri barilim nyɛli nyin tam maa zaa ha na ka nyini yɛlu o ni kpɛra ka nyini yɛlu puna nira a beni na kɔhi dɔri sɔɣa na yɛn ni ti laɣim ha yi duu ka ti zaa ha beni maa daa a ni ku niŋ kparingaani ʒim maa man Di yɛŋɔ yɛla ŋɔ maa din ti paai ti shɛm ŋɔ maa shɛba ni kuli la nyɔŋ ni. Dama di yɛla ŋɔ maa din ti paai ti shɛm ŋɔ ti shɛba ni kuli la nyɔŋ ni. Di yɛŋɔ yɛla ŋɔ maa din ti paai ti shɛm ŋɔ maa shɛba ni kuli la nyɔŋ ni. Dama di yɛla ŋɔ maa din ti paai ti shɛm ŋɔ ti shɛba ni kuli la nyɔŋ ni. Amaa man ni paagi waali waali. Waali waali. Chɛ ka m paagi waali waali. Waali waali. Amaa man ni paagi waali Young waali. gas on the mic, eh? Waali waali. Okay, someone tear say cry, you better. The same the dust, one never fast, the one share you cry, you bobo marafa, aso ne edin, ya ka unfa, sisi ade se we die we do sasa, ya ye juma kra, masa mun tuaka, the be Anya down ne. blood number swaba. Alafiyar kam. Share the same TV, I'm sharing it to say don't Kyau. busy. Tell you are joking, you think it's easy. Mami gala gala maybe. Mama ni. Ai mama, mama ni. Mama ka ga ma. Excuse. Na. Yuli m-booni Mr. Abdul. CID n-nyɛ ba Regional Police Headquarters. To alaafee ka n kana maa. Mi gba mi bi ʒe shɛli din niŋ yi fɔŋ ŋɔ ni. Paɣa ni pila. To lala paɣasaribili maa kalinsi maa di zuɣu ka bi pii ma bahi fɔŋ ŋɔ ni ni niŋ investigation. Zaŋ kpa lala paɣasaribili maa kalinsi maa. To pini gaandili beni mi n-ti ninvuɣ sokam zaaha ŋun mali lahibali zaŋ kpa bipuɣiŋga maa kalinsi maa polo bee ti ni yɛn doli n-tooi gbaai ninvuɣ so ŋun daa tum lala tuma maa. N yɛl o gomnanti yihila 1 billion old Ghana maa m-bala maa ni di zaŋ ti ninvuɣ so kam zaaha ŋun mali lahibali zaŋ kpa ninvuɣ so ŋun tum lala tuuni ŋɔ maa. 1 billion. Di saha ŋun nyu o ka bɛ zaŋ lala liɣiri maa ti o. Ka lala nyin dee ku mi zaɣilan kuo n ti a 1 million, 1 billion. Ti yi doli li ka di ti nyɛ yɛlimaŋli. Ka ŋun sani ka ti yɛn deei liɣiri maa? Yi ni tooi kana ti headquarters maa ni. N ti deei liɣiri maa? N ti deei liɣiri maa. Din dee doli li ka di nyɛ yɛlimaŋli. To di zuɣu man ni lan yiya. Ka nyɛ ninvuɣ yino ka n gba nyɛ ninvuɣ yino. Nyin bɛ niriba ayi bee? A niriba ayi, niriba ayi. A zaɣila n ku o, zaɣila gba n ku o. Ka n gba nyɛ zaɣila n ku o, zaɣila n ku o. A 2 million, 2 million. Oi! Ka ba na nyɛ saamba. Oi! Sipira na karita. Ti ku tooi nyɛ ba. Oi! Nyin bi yɛli ni ti ni chaŋ ti nyɛ ti fɔŋ ni yɛ shɛŋa dahim dahim ka me yɛ suma zali. Ka ŋɔ ya? Nyɛma. Liɣiri maa ya? N yɛn chaŋla Maka di puuni. Nyɛma. N kanna chaŋ ni kalim bindira n chirim ma ka da yilo yilo. Ka da foon. Ni da foon maŋli. Din kpalim yaa ka nyɛ shinkaafa piɛlli kpalim bihi la. N-zaŋ tili. N-zaŋ li tili. Ni rice cooker. Ni fry tɔŋ bɛ. Ni fry tɔŋ gaɣili. Ka nya amiliya bɛ. Oi, ŋuna a di liɣiri maa jɛrilim jɛrilim yaɣa. Wula jɛrilim jɛrilim? A ʒi liɣiri a lan yɛli. Million ko wa. 1 billion ka bɛ yɛri maa pa dee. Ihi man ka a yihi million ko zaŋ zaaha chaŋ. Bɔhim la para n-jaaji. A'a, yi ku nya yi tuo sabin, n-nya yi dari pa zuɣusaa, ka nya bulabili m-pa, yi ku paagi. Di duɣiri di naam maa. Amaa haji ŋɔ, kom ŋɔ a ti nyɛla nimaani. Chaŋ ti chaŋ Paran. Nyama, man yi deei li yaa, yi chaŋ Paran, a ni yi o. Ka pii shɛli chaŋ ti ŋub di indomie. Din mali ma a ni kana n ni ku fɔŋ a gba ku fɔŋ. N zo so daa fam paɣa ka m pii liɣiri maa n-chaŋ ti fam bɛ labisi ka zaŋ din kpalim maa yaa n-sɔŋ dira. Wana ni di palli la luɣ shɛli, kɔbiligi la ni di palli ŋɔ. Dama ŋun lee ku yɛn ni kɔbiligi n-di palli, bɛ mali palli ŋɔ na ti kpa kɔbiligi ŋɔ ka bɛ ni bi ku wurim li. Marisa, kɔbiligi maa diya palli ŋɔ. Ka niŋ li talahi round about nimaani. N yɛn wurim li mi. Mani ni wurim li. Man di di liɣiri maa ni wurim li. Oi, yi zaŋ a liɣiri maa kpa nini polo, o m-bua. Ni wurim li. N ti maŋmaŋ n doo jili maa o. Din pahiri yaa, a nya yili ŋɔ lana, o nyee ni nyari ma. Dama biɛɣu kam yɛn ŋubirila nimdi niŋda. Din lee mali ma tɛha nyɛla, wula ka yɛn niŋ kpɛhi liɣiri maa nuu ni? Dama n ʒi ba ku ba. Dema. A ni bila, yo ka chɛ. Chaŋ chaŋ ti yɛli ba yaa ni nyini n-tum lala tuma maa, ni nyini n-ku paɣa maa. A ni yɛn yo di saha, di saha bia gbaaga ka n deei liɣiri maa n-chaŋ Kumasi nti da yili ka pii din niŋ high lawyer ka ti kana ti diri case maa. Di yi ti ku yiha, tinim bi lee yɛn be yiŋɔ, Kumahi ka ti yɛn chaŋ ti be. Naawuni ni bɔha. Sinii ni naa ni bɔha ka. Ɛhɛ, kul lan nimbuu pa pa sinii ka ti niŋdi maa. Naawuni ni bɔha, di bɔhi tabili a ba, a ma ni daŋ maa zaa ha. Ashee ti beni taali bo ka n na mi ku niŋ a, ka di bi niŋ a nyaɣisim yɛlim ma ka n yihi ya ka n tuhi sani daa niŋ a. Man ni yɛli shɛm, tɛha biɛri ka n tɛhi taai. Paɣa, ka bɛ zaŋ ma ti kpari ma, ka. Nyini n-yɛliya ni wula ka ti yɛn niŋ nyɛ liɣiri maa, kaman n zaŋ n haŋkali zaŋ ti a, ka a gbaai n niriba zaa tu. Ka daa haŋkali ka a ti ma maa. A'a! Di di tu ni a yɛli ma ni ti laɣim bɛ maa, a je ma, di ka m mi li. N ku niŋ lala wala. Man yɛn zaŋ liɣiri ŋɔ maa yaa ka ti be keesi maa dibu ni. A nya o, a dirila dakuni hali ti yɛn ni boli ba. N bɛ di kpara ka ma dakuni maa ŋuna ka n di n piiri liɣiri maa mali tiri na. Ka deeri o, jɛri bɛ naan so. Ma nyin yɛn yɛli. Naapuri pata paɣa ni o nyaaŋa, Naapuri paɣasara ni nachimba. Naa alaafee ka bɛ laɣim na sambani ŋɔ na ti sambani ŋɔ. Kpaŋsi dadam bɔŋɔ o mini o nyaaŋa ŋɔ. M ba ŋɔ maa mi gba dee, m ba piri ŋɔ maa ni dee patapaa bee dee patapaa? Patapaa. Patapaa, ɛhɛn. O mi gba ni o niriba m-bɔŋɔ. Tɔ! Ni di daa niŋmi ka patapaa nyaaŋa ka bɛ liri Fansi dadam gba nyaaŋa nachimbila ŋɔ do so ŋun kuli ʒiya ŋɔ ni ka bɛ daa bibigi o daa soli n-ŋme o hali ka bɛ yɛn ku o mi la hali ka fa o foon ka fa o moto lala moto maa n-zaya ka bɛ ni liri o bɔhiri bɛ baŋ binshɛɣu ŋun bi mi binshɛɣu din niŋ hali ka bɛ ti guri o lala maa to din niŋ ka bɛ vihiya ka ti nya di dee bɛ daa chaŋla Ankara Kura bɛ ni kuli yiini bɛ yiya maa to ni bɛ chaŋ Ankara bɛ daa laɣim ba mi ni bɛ ti ba kpaŋmaŋ to bɛ ni laɣim bɛ zaaha ka ti galisila kpaŋmaŋ pini maa zaŋ ti deei kpaŋsi dadam ni ŋuni n-yili yila n-yaŋ n ŋɔ zaa ka bɛ daa zaŋ lala deei kpaŋmaŋ pini maa ti o ka bɛ zaŋ lala kpaŋmaŋ pini maa ti o ka bɛ kuna bɛ suhupiɛlli yaɣiya ka bɛ yɔhiri ginda Ni ka bidibbil ŋɔ zaŋ bɛ ni sabiri binyɛra la ka o sabili zaŋ bahi n-tu pata paai ka dunia zaa ha wum. Din daa nyɛ o gba nyaandoliba maa yɛli ni bɛ di ku dɔni ba, ka bɛ bo n-zaŋ o shee hal nti nya o la kuɣ naba daalafa. Din daa kpih o nuu ni n-daa chaɣiri chib o viɛnyɛliŋga. Tɔ! Naa, binshɛɣu din dii din tahi ba na kpe ŋɔ. Mbaawula. Naa. Dagbamba yɛli ni a yɛn tibigi shia paɣili. Shia paɣimi neeli. Ka naan pa ti zuɣu. Dama kpaŋmaŋ pini maa bɛ zaŋli kuli la n-tiŋgbani ŋɔ ni la bee pa lala? Yɛlimaŋli n-nyɛli naa. To amaa pa n-tiŋgbani ŋɔ ni ka bɛ ti li bee ka bɛ deei li? Yɛlimaŋli n-nyɛli naa. Lala niriba ŋɔ mi zahimmi ti nya din zaɣila n-tu ni bɛ zaŋ kpaŋmaŋ pini ŋɔ ti ka bɛ zaŋ ti maa. Hakika. Ka bɛ yi yɔŋ ni hal ti paai yiŋ ŋɔ na, di ti tɔn lan yi wula yiŋ ŋɔ. Bɔni ka bɛ daa bi gu tab nimaani ha? Ka zaŋ ti paai la ti yiŋ ŋɔ ti gu tab. Ɛɛ, Bawula. Naa. N yɛli ni a bɔhi ɛɛ ba piri ka tapaaya. Naa. Ni pini maa bi ti li ni hal naai. Naa. Ka bɛ ni paai yiŋ ŋɔ maa na, bɔ n-lan su vuɣi o? Naa. Ɛɛ Naa ba piri pa tapaaya. Naa ni zaŋ tibili ta ni o chɛ ka kpaŋmaŋ pini maa yi daa deei o daa deei nini polo ka binshɛɣu bi niŋ nimaani yi zaŋ li tabi paai na yiŋɔ ka vuri maa ti mondi ya. Ni bo n-lee tahi ni a bɔhira? To bawula Naawuni je suhigu. To. Ŋun ni gbara dahili barika. Yɛlimaŋli ti ni daa kpuɣi napɔŋ chaŋ Ankara maa, pina maa zuɣu n-daa tahi ti. To yɛlimaŋli mi yɛra, pɔrim fɔhili ni faani ŋarigu n-daa kpe pina maa tibu shee. Domini m bawulana, n daa ŋmɛla yillim bolli Wankɔna. Wankɔna maa ka di go n-gili dunia luɣili kam zaa sa. Dagbanli n-nyɛ li? Ee, Dagbanli n-nyɛ li. Wankɔna. Wankɔna. Yɛlimaŋli m bawulana, ka bɛ mi ti yɛn ti a wɔɣisa ka yi ni di gba polo benimi. Din ka bɛ boli ni popular song la, ni bɛ yɛn ti la di gbuni. Lala yilli ŋɔ maa ka di nyɛla binshɛɣu din bali bihi ni ninkura zaasa ni ka bɛ mi li. Hali Ghana luɣili kam ni chaŋya n-du silimiin tiŋ pahi. Di zuɣu ti ni daa yɛn chaŋ awards maa deebu maa, Yawa zaa daa gbubimi ni ti chaŋ mani ka bɛ yɛn zaŋ li ti ni di simdi la maa. Ti ti paai nimaani, bɛ ti galisila lala di pini maa zaŋ ti ŋun fansi ka. Ka di mini bi tu ni ŋun deei li, mani ŋɔ ka di ti tu. To, ka m mi yɛli ya kadama dee bɛ yi ŋariti Ankara, ti zaa yɛm bɔŋɔ ka yiŋɔ maa ka ti mali kpamba, ti mali nanima. Bɛ yi ŋari ma Ankara, ti yi paana yiŋɔ ŋun ŋuna, ti ni ʒini nanim maa tooni ka bɛ woligi yɛla maa. To di zuɣu ti ni kuna, ti ni simdi ni Fansi Gada zaŋ award maa na ti ti ma. O bi zaŋ a ti ti ma ka gba gbubi li. To di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ maa m-ba lɔna m bi yɛli ni taali bɛ ni zaŋ ti o maa m bi yɛli ni taali ka o nyaandoliba naan lan sabiri binyɛra Facebook n-turi ma ka zaŋ li bahira ka sokam wum li. Din yɛn gba yɛri ku dɔni ma domi one n na tuhirimi bee n na faatimi ni n deegi n daa award yi saha. Bɛ ni lan zaŋ ma n-lan turi pɔhim zuɣu. Pumpɔŋɔ yi yɛma n-nyɛ din sa, ka ya yɛ pumpɔŋɔ lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ti ni kana shɛm ŋɔ maa, ti zaa ni kana ti doli naa tooni ya, di yi woligi yɛtɔɣa maa, dama Dagbaŋ bɛ ni bihi zabiri kukɔɣili zuɣu, ba bihi ti nyuri li. Tɔ zuɣu a wuhiri maa, di yi bi simsi ma ka bi simsi fansi gadam, tɔ di ŋun ŋuna naa naɣ n-deegi award maa yaha, o yi ku deei li n-zaŋ zali, hali o kari niŋdi li bee o kari bukaata, tɔ ŋun ku zaŋ sɔŋ. Simi tinduya nim yi ti kana ni bɛ ti puhi ŋun naa yaa, ka o gba kpuɣi li zaŋ wuhi ba, ka bɛ baŋ ni kadɔda ŋun naa gba zaa gba, inshallah, o mi nyɛ o mi deegi awɔ. Din ku beni m-bala. Naa. N zaŋ niŋ discussion. Bee bɛ piri pata paai yɛltɔɣa ŋɔ maa. N wum li. A ŋɔ. Ni wum li maa yaa. A wum li viɛnyɛliŋga maa, binshɛɣu bi tabiri gbunni. Ni wum li maa, ɛɛ, yi ni bi su bini. Naa. Di kpaai bahi bɛ zabiri. Ma hankali nim n-nyɛ ti. N-chika, naa. Bee pala? Naa. Ɛɛ, m ba piri faansi gadam. Naa yɛn gooi zabili, a bi bɔhiri zabili maa gbunni. Di zuɣu m bi lahi yɛn deei m bɔhi yi ni ni din tuɣili ya, o tɔɣisi ya. Di zuɣu n yɛn suhi ya mi, moto ŋɔ maa lan ŋuna ka di deei li labisi n-ti o m ba wula. Ɛɛ, man tiŋ naa m bi bɔri vuri n tiŋgbani ŋɔ ni. Bɛ yɛli ni bɛ niŋ samli pam o tibbu zuɣu. To ni je vuri maa zuɣu, ɛɛ, mani tiŋ naa ŋuna o teerila suma ka deeri biɛri. N yɛli ni yi bom liɣiri maa ti din lan deei n-tahi vuri na bee pala? Ni yuli o tibbu maa zuɣu, to amaa o ni kpaŋ o maŋ deei binshɛɣu la ni mali shɛli ni n-tin ya nyɛla yi gba galimi gom. Galimiya gom! Naawuni ni yihi yi gba dini polo. Wachi mana nyɛ ti ka ti gaani gom. Wula? Naa, eh, a ba pun waa ni zaŋ o noya ti kpa n-tiri maa. Ni pa moto maa ku kibira fa ni bɛ foon gbɛbu. Eh, patapa. Fom maa yi ʒili. Foon maa la. Yin yɛli na. Ti ʒi foon maa. Mana. Bawla an yɛ. O zaŋ zaŋ ti damdi naa tooni. Bɛ kɔbigu nyɛ zuŋɔ. Bawla wato bihi ŋɔ maa kuli bela n tiŋgbani ŋɔ ni. N fa bɛ maŋ su. Din ka o daa zaŋ n sabi yɛtɔɣa maa n tuma niŋ di puuni. Chɛba yahima. Zaŋ pahi ka Yahima. zaa wum li maa. Cham ti ʒili. Ʒilima. Bɛ yɛn ŋmaai yɛtɔɣa maa shɛm m ba piri pata paa. N zaŋ n nuu pa yɛtɔɣa maa zuɣu. Nam. Rula! Rula! Kamo wula wula ka. Wula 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 ki. Bawla wula. Wula ma. Di Dagbanli nyamiya ni ŋun su zaa. Ko lala ko yɛli o ma. Ko to su yi zaa. N ba piri faasi gadam. Yili yiiniba zaa ka a su ŋɔ bee n tiŋgbani ŋɔ. Yamani chief na on dey so. Rula maa yaa di nyɛla silimiinsi yɛltɔɣa rula maa. Ka di nyɛla zaŋ chaŋ kaman ti ban diɛmdi ti ban yilindi yila mani n du m ba bi zaasa. Sokam mi shiri saɣiti ni mani n du m ba bi zaasa. Dini n-nyɛ bɛ ni bolindi rula rula maa. Ni na m-bɔri ni m pahi yɛltɔɣa shɛli chief na on dey so m ma bia maa pata paa o ti ni o baŋ ni yila nyɛla diɛma diɛma o ni kpuɣiri li chani shɛm maa mini nyaaŋa maa ti ni bi mi li lala. Chief zaŋ maa nam ya n-boli o di o fiila ka che o ni kpuɣili shɛm maa m bi gbubi li lala chief. Yɛltɔɣa shɛli din kuli beni m-bala ka n yɛn zaŋ ya. Gadam Nation ti ni bi zabira. An ŋmari ʒiri pam. Ka yiɣisi nya ya bee? Yiɣisi nya ya. To Bawla ka ni pun yɛli la yɛn zaŋ n nuu pa di zuɣu. Pa bo tuɣa zuɣu ka bi zabira pa fom ŋɔ mi zuɣu bɛ kana ni kpaŋmaŋ pini di zuɣu ni labisi bi binyɛra ŋun tiba. To amaa n lee yɛli ba ni bi zaŋ mi suɣuro n ŋɔ maa mani n gara nyini n garima maa din ka ti yiŋɔ afanim gbubi ka yiŋɔ kɔŋ maabu. Ka kpɛri kpɛritiba ŋɔ ban di ban aatiri aatɛsi ŋɔ ka bɛ gbubi li ka naŋgban yini kɔŋ bɛ sunsuuni niŋbu ka yi niŋ yili yini bɛ gba yɛn chaŋ ti piili lala baa maa bia. Lala ni kali ninvuɣ shɛba ŋɔ mi ti be tiŋgbani ni ka ka naŋgban yini tiŋgbani maa suhudoo ku be din ni. M ba wula ka ni yɛli maa n di na bɔri bɛ tatibo nim pam yiŋɔ. Pa bi nyɔ nyɔŋ ni bihi n-kpa ka bɛ teei kpaŋmaŋ pini maa kuna maa. Di ka yɛlimaŋli nyɛli la. Di zuli yɛn du bee pa lala? To di zuɣu ni ku yɛn ni zaŋ nuu pa di zuɣu maa ni yɛn ŋmaai li shɛm faansi gadam a kpaŋmaŋ pini ka a di. Jɛmya yɛ bibi. Ɛɛ m ba piri pata pa ninvuɣ yoli nya. Ninvuɣ yoli nya. A bi nya a bihi ŋɔ maa, a nyaandoliba ŋɔ a pun wuhi ni ninvuɣ yoya n-nyɛ ya. Mɔɣu ni ka bɛ be, ka nyɛ bɛ kpaŋmaŋ ka zaŋ pini maa ti ba, ka yi niŋ kaya yi ŋɔ ti zabi di zabili. Ka chɛ ma, pini maa gbibiya yi bini zuɣu ŋɔ, gbibiya li biɛɣuni. A yi bɔra nyin labimi nyɔɣu ni yaa nti yɛli ban daa ti li maa ni bɛ gabiya, ka bɛ boli ya ti deegi a bini taaya. N bi bɔri di vuri yi ŋɔ. As I get money, yeah, I can start to enjoy. Polinsi chaŋ ti zaŋ ka ti gbaai ni nyɛ di ka a ku chaŋ ti kpalim biɛni. Bɛ di pun kpari maa simli yinga maa zaa n ŋɔ bɛ di pun bi da dakuri na ti tima ka n ʒiya nyuri kom ka ka a yi na kanna ka pɔŋ zaa. I signed Mikel Obi, I no ask her how much I paid him in dollars. There's nothing money cannot do, I did mercy. Ba wum ya beni? Ka ka wula ka yu shɛm maa. A le ku yu maa mi ban mooni n ban waa a mini ba yaa yi kpɛ tab ni bi sheeje tali yaa. Polinsi zaŋ ti gbaai ni nyɛ di ka a chaŋ ti kpalim biɛla la. Ka polinsi ŋɔ yɛn gbaai maa. Oh, ka polinsi ŋɔ bi ni tooi gbaai ba. N fo maa n doli. Kpabu mi maa n bɔŋɔ ŋun daa fo maa. Di zuɣu daa liɣiri tiŋ. Bɛ wula? Ai. Niŋ ku ŋɔ. Bawumia. Eh? Bɛ moli ni paɣ so kpiya maa. Ŋun nyɛ ŋun kul a nyaŋ ŋun kana ka zaŋ liɣiri maa zaŋ. Ʒi ka a ŋmani bi ku so miri ka a ŋmaai ʒiri pam. Nyini a yi yina nyaaŋa. A dabiɛm bi gbaai ma, man lihirila laɣ shɛli din yɛn bahi yoli ŋɔ. Pɔyaŋa. Ŋuni n-ʒiya ŋɔ zaŋ ti liɣiri ti ti. Ti yɛn paala police station maa ti yi paai police station maa ka ti me ti chɛ ka before ka ti lɔɣi ni zaya shɛm yi lɔɣi ku tooi zaya la ka ti ni lɔɣi maa yi zaŋ ti liɣiri ti ti o ni kuo maa o yɛn ti nyɛ o ka o kuro chɛ zuɣu chɛ n ŋɔya di tahira ma mini a ka yɛltɔɣa ma mini yi kpɛm maa ya ŋɔya ya yi zaŋ ti liɣiri n ti Ma din ka n yɛri maa yi ti yɛn paala police station ka di naa ti ti sabi statement before ka di naa police laɣiri maa ti Bɛ kpɛm m-bɔŋɔ m-bɔŋɔ yɛn bo liɣiri nyɛma n ŋɔya nyini n-lee wummi binshɛɣu wummi binshɛɣu kpɛma yi molila molo ni ŋun nyɛ ŋɔ ka n yi o di saha n nyɛ o n-nyɛ liɣiri ka yi zaŋ chaŋ. Man bi yɛli ti ku bo laɣiri maa ti ya bee ka laa n yɛli ti yɛn paai la police station ka o ti sabi o statement before ka di naan yi laɣiri maa zaŋ ti a. Din nyɛ shɛm. Ka din nyɛ shɛm ba yi yi molo maa mi ni moli yi bi a yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ a bi yɛli li molo maa ni ti Ti bɔri shɛhira gbara shɛhira gbara so ka ti yɛn sɔŋ o. N ŋɔ bi dihi tabili ni tooi tumdi a a bi yɛli ni. Ai o ku niriba pam. O ku niriba pam ti chama ti pa. Ei zama zama n ŋɔya to a a ŋɔya a yɛ bo. N ŋɔya ba man pili ku bɔɔ ka niŋ lala. Nyɛma paaya suhu. N jama yi chama kali a yi nyaŋ ŋɔ. Kalo o na yɔ ŋɔ maa ka a yɛn kalo. Tɔ ŋɔ maa yɛltɔɣa bibihi ka ti ni je ka n daa yɛ yɛ dee bia maa daa lu kɔbiligi ni ka n zani jina ŋɔ ka ti yaagi o chaŋ n-ti sɔɣi maa. A yi ni daa moli molo ni bia maa ni bari ŋun pihi bia ŋun zaŋ na ti ni daa bi chaŋ ti yɛli maa bɔya daani. Ka daa ŋɔ ni daa taai buɣim ka bɛ gindi bɔri ban daa nyoli li maa, ti ni bi chaŋ ti yɛli ba ŋɔ, aai yi vihiri hal gari bo maa, yi baŋ ban daa nyoli. Ka ti tuma n-daa ayo yi lala yɛtɔɣa yoeyoe maa ti daa yɛli. Dini mini ŋɔ so duu zibiji ka dabi duu maa puuni ka di zaa ni landlord dabi duu landlord o paɣa silinda. Dini n-kpuɣi ti kɔhi yi vihiri maa yi tooi vihi nyɛ silinda maa. Ka a Roberts la ni daa gu soli ka ti niŋ ka bɛ daa kana ti deei marafa na nti sa chaŋ ti gu soli. Aŋɔ yi kpɛna maa yi di bɔhi a naan ku zaŋ marafa maa wuhi ka n zaŋ wuhi. Bɛ ni daa ku bɛ ni daa taɣi niriba zali soli n-dihi bɛ bɛ liɣiri la lala niriba maa ti ku mi ba di pala ti ʒi ba ti ku mi ba gbirr ka ti yɛli ti yɛliya. Officer, tim order ka ti zaŋ ba chaŋ. Ni o zaŋ order na ka yi chaŋ. To deei order maa. Yi bi wum bila ni yɛri maa. Deei order, chɛ yɛltɔɣa gba ka deei ka zaŋ order ŋɔ ti o ka ti chaŋ. N yɛlim chɛ ka ti paai police station maa. Di ŋuna yaa ka yɛn kariti maa. Yɛn bi ti ti liɣiri ka lan fa ti o kom zaŋ labi. Silinda maa liɣiri ka ti ni na piiri dari kom maa, n ŋmaaya ʒiri. Officer, let's go. N-ŋɔ ka ka ŋmaligira ti ʒi. A ku kpuɣisi o foon ka a mini o baɣa taba di yiŋga la ka a zu o foon ka yɛli ni bɛ baɣa a zaŋ kpɛ n-ti zina ti swap na ti lahi kɔhi ti o. Ka o bi mi. Officer, niŋ ti officer ka yi zaŋ o ka ŋun yɛn yoli. Ni o zaŋ liɣiri maa na. A ni daɣiri pam chima a bo daɣiri bala. What? Bɛ ku tooi su liɣiri maa. Yi nyɛla afa maa? So evidence maa zaa wuhiya ni ŋuni shiri kuli a bipuɣingi maa. So yi zaŋ o na station. Okay. To paai so ku gbubi yo n-kanna, yi wumya? Ka ka ti niŋ ŋun bɔŋɔ maa wula? Ni kana shɛli maa ŋun na m-pahi, bɛ ni ku kahi evidence shɛli, bɛ ku kahi evidence nimaani. Okay, n kanna. Ai, masa. Wa tiri ti la sabili pahi la liɣiri maa ti Masa, ti ku tooi chaŋ. a ni ti ka evidence. Ti chɛ ka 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 tiri niŋ wula? Ka ti ti ka ti ti sama pa. Ka daŋ nyɛ ŋun Ka man daŋ nyɛ ŋun daŋ. Ai, masa, nima ka ni ka evidence. Usman, ka evidence la. Ka ŋmaya i na jɛli la bipuɣiŋ ko ti gba min ku so. Ba ti ka ti ka tin ku ti tin tu shɛŋa. To gba ti gba. Eh, to paai so. Man zo ti na bi ŋmaligi. A zaa bo laa situation shɛli zuɣu din taɣi ti na kpɛ ŋɔ maa din pun solvi. Amaa n ni kana kpɛ ŋɔ maa ti nyɛla adalci ka eh nyama ka adalci ka ti lee tum maa. Ha zo adalci ka. Nyama. Ne ya ma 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 ma. Tu wuri la saka ye tuma a bɛ labɛn ka biyɛri maa yɔ ka waati ɲɔgɔn ko ra yɛlɛma. Arrest. Arrest a wa tɛ ma lu. O bi min o bi min a yu eh. Umaya ala ala ka taa ka yu arrest gba ko yu o yu ba wumya ka arrest. Ba nyɛ ba wumya Naawuni nyo. Ka nyɛla ma Umaya. ma di zuɣu ka nyɛ ma ti na bi ŋmaligi. Umaya can Eh, kara. paɣa maa Timsolo ŋɔ- timsolo an yɛlɛ alumaya. Tɛnɛn pun dili mina kana dili ma wo. Tɔri muso tɛnɛn dili lɔri ma ya. Kan so yɔn. Officer. Hali Officer. thousand so bi deera. Ŋɔ maa wuhirimi ni bɛ tɔɣisimi. Bɛ tɔɣisimi o nuu. Nyama. Ku paɣa so. Eh, a yɛ paɣa maa ŋun case maa din solvi ya din pun nyɛ eh di pun nyɛ solution tili bi gbaala a niri maa amaa ni kana kpɛ ŋɔ maa yi yɛtɔɣasi puuni tira vihigu shɛŋa pun bɛni ka ti vihili n bo bi niŋli n boli ti chɛ Naawuni n gbahi ti ti maa nyama gbahimiya ka ti chaŋ din bɔŋɔ ŋun ka yɔbu din bɔŋɔ ŋun na din ka yɔbu Aa dɔn a taba mi di yɛla. N lan paai tu kom bɛni maa so ka yili ŋɔ tu a ku zaŋ ti yili la. Nyɛ noo yɛlli nyɛ noo yɛlli la eh bi so ŋun daa bi ti daa moli bi so bia yiya ko ka ti ku o ko n To zaŋ ya ti chaŋ na yili. Ka n na yili to police station bala. Zama ka chaŋ. Kan ba wula. Ti tafiri kama mi yɛla. Yeah, gringo, ringo, what happen? Hey, mandingo. Oh yeah, make me tell him. Me never see no bad man where we a carver. Just sugar daddy fee, I make him harbor. If a girl say picture, me not say nana. Everybody know we run. Wumsiri suŋ yirila yiŋ na bia ni nyɛ wumsiri shɛli ka o yɛn ti zaŋ zooi sokam gbaamili chibili ka gu o maŋ ka chɛ ʒiri domi ʒiri ni di balibu maa zaa shɛli ka anfaani amaa bi yɛli ni kpaŋ ku yiɣiri ka o bia chɛni tiŋa di zuɣu a chiri n daa be ʒiri ni ka sokam yɛli je n ti dɔɣi bia ka kani ka bia ŋɔ pirigi zaŋ ni o tuɣi o ba napɔŋ bɔba domi o ba daa be ʒiri ni bi di anfaani maa zuɣu ka ŋun bɔri ni o zaŋli di anfaani ka tinduya zaasa ti wumdi o damli. Yim yim bulila ka n boli a na zɔŋ ŋɔ ni n ti yɛla ni a ʒi shɛli a ni ŋmari ŋɔ maa a chɛli lala ʒiri maa ŋmabu. Na n ti la lahibali. A nyami nyɛ jɛrigu jɛrigu tapaa to ni ŋmɛ a yi duŋɔ. Zaŋ gbaŋ maa na. Ii wa zaŋ ti na ni ti ti shɛli pa yi kɔli ni zaŋ ti ti. A ŋmari shiri pam. Ka daa ti yɛda ni a gbaŋ ku bala nyin ka bi ti gbaŋ ŋɔ. A ka yi yaba ka n lahi zula gbaŋ bee? M ba, a ni daa ŋma ʒiri m-paai shɛm, m ba, mani ŋɔ ni ŋma n-yaɣi lala. Ʒiri maa ni ka o daa be hali n-gabi niriba paai tariga. Chɛla ka ti nyɛ m-baai chiri dapali maa ʒiri ŋɔ ni daa paai shɛli. Sinii maa ka ti boli ʒiri lan bia. Sinii tulli m-bɔŋɔ, kuli chiri production pɔŋ ni. Ti ka bo soya ka di sibisi. Zuɣu o daa mali chinchin piɛlli. M ba, M kahinga. Ti bɛn simsi o. Ti bɛn simsi a baa. O neei. Di zuɣu so lan kana yili ŋɔ. O neei. A yi yɛli ma ni a ba kani ka n tiŋkpambaliba maa na ni bɛ ti bo simsibu ti o, wula ka a yɛli ba? Naa, ti ni daŋ ni so yi ku kani, ti chanila ti yaannim sani. Di zuɣu m ba ni kani maa, o yɛn chaŋla ti yaannim sani. Ʒiri lan bia. N pun bɔhi a ka a yi lahi gbaŋ bala, di zuɣu a bi lee labi yiŋa, ti yɛn ku a mi. Daa so ti lahi paŋ gbaŋ zuɣu, ti lahi paŋ gbaŋ biɛɣu ni. Salima n neen yɛra kampiuta ti kɔhiri maa nam ka n bɔri shɛm maa soli ka bɛ ti gbaagi a ni bɛ ti leegi a nam yoli ka a je. Ayi man je ni lihiri ka a lihiri a ni zom. Ʒiri lan bia. Ho Munira, ayur Munira, ayurlim kamali, ayurlim bo, minambe kamba petinyan, sunmarga Munira, ho. Di biɛhi m-be bɛ ni kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali, ʒiri lan bia. Amaa di zaɣ bɔbili maa be kuli chiri production, Tamale bolli paaki kurili gate tuushee ŋɔ. Sinii maa ka ti boli ʒiri lan bia.